Канаш район больницинчен ковидпа чирлесе ирттернӗ юлашки пациента килянӑ. Ҫавна май медицина учрежденине дезинфекцилеҫҫӗ. Сиплев ҫурчӗ хӑҫантан тулли хӑватпа ӗҫлеме пуҫлӗ тата пӳлӗмсем санитари йӗркисене тивӗҫтереҫҫӗ. Ку ыйтусемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кӑсӑкланчӗ. Шӑхасан больницинче коронавируспа чирлисене чӳк уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче сиплеме пуҫланӑ. Медицина учрежденийӗнче вӑхӑтлӑха инфекци стационарӗ йӗркеленӗ. Ковидпа аптӑракансене тивӗҫлӗ пулӑшу пама ятарлӑ хатӗрсем туяннӑ, эмелпе тивӗҫтернӗ. Чире хирӗҫ кӗрешекенсене ҫӑмӑл пулман, хӑш-пӗр чух шур халатлисен талӑкӗпех ӗҫлеме тивнӗ. Коронавируспа чирлекенсен шучӗ чакнипе кӑрлач уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче ҫӗнӗ пациентсене йышӑнма чарӑннӑ. Район больницинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, медицина учрежденийӗнче пӗлтӗр ковидпа аптранӑ 524 ҫынна пулӑшу кӳнӗ, кӑҫал 308 чирлекене. 26 январьте ирхине сакӑр сехетрен пирӗн юлашки пациентсене киле ярса пӗтертӗмӗр. Врачсем выписывать туса пӗтерчӗҫ. Вара ун хыҫҫӑн эпир пуҫларӑмӑр обработка дезинфекцисене ирттерчӗҫ центр гигиенинчен. Вируса тӗп тӑвас тесен стационарти кашни пӳлӗме ҫуса тасатаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫуртри сывлӑша та дезинфекцилеҫҫӗ. Дезинфекци хыҫҫӑн тӗплӗн ҫума тасатма пуҫларӑмӑр. Медсестрасем, уборщиксем пурте пӗрле тӗплӗн тасатса, ҫуса, кварцсем ҫутса пӗтӗм инфекцине вӗлерсе пӗтерсе. Юлашкинчен вара Роспотребнадзорти специалистсем ятарлӑ анализ илеҫҫӗ. Коронавирус палли ниҫта та пулмалла мар. Нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Канаш район больници малтанхи йӗркепе ӗҫлеме пуҫлать. Ача-пӑча, хирурги, реанимаци, гинекологи тата терапи уйрӑмӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле 104 койка вырӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Михаил Солин.